ديال اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا لا بارتي الاولى في l'organisation des entreprises واللي هي l'organisation de l'approvisionnement. اولا كنبداو بلا نوسيون d'approvisionnement باش ندي واحد النظرة عامة. C'est en amont de la production dans le cycle d'exploitation de l'entreprise. La nature des approvisionnements est très variée يعني كتبدل et l'opération d'approvisionnement est assimilée à l'acte d'achat. هادي واحد الخطط عامة كلشي واضح فيها. عندنا في الاول كتكون لابروفيزيونمون، بوي كتمشي للستوك مثلا ماتيغ بروميير ولا شي حاجه كتمشي للستوك. ابخي كندوزو لا برودكسيون يعني لا ترانسفورماسيون دي ماتيغ بروميير اون برودوي فيني، بوي كيمشي لو ستوك، ومن بعد لو ستوك كتكون لا فونت. دابا غادي نشوفو لي مود دو برودكسيون. عندنا اولا عندنا جوج ديال لي مود، غادي نشوفو الاولى la production à la commande. C'est un processus de production où les opérations ne sont engagées qu'à partir d'une demande précise de la clientèle ou d'une commande à partir d'un prototype. هاد لا برودكسيون على دوموند كتكون عند الشركات مثلا اللي كيصاوبوا لي زافيون، يعني حتى كتكون واحد لا دوموند عاد كي يديكلونشيو لو طرافاي باش يبداو يصاوبوا ديك مثلا لافيون. باش ما يمكنش الشركه ديال تاع لي زافيون غادي مثلا يبقاو يصاوبوا لي برودوي ويخليوهم في لو ستوك، لا. وكتكون لابروفيزيونمون يعني الشيما ديالهم كما راها باينه عندكم هنايا: لا كوموند دو كليون، بوي لو déclenchement دو لا برودكسيون، puis l'approvisionnement chez le fournisseur. Les avantages ديال هذا le mode de production: on a une meilleure satisfaction des clients parce que le produit est personnalisé et une certitude de vendre des produits fabriqués. يعني on est totalement d'accord بأن le produit غادي يتباع، لحقاش ديجا واحد الكليون يقدر تيكون خلصو ديجا يعني يتباع 100%. ولي ليميت ديال هذا لو مود دو برودكسيون انه irrégularité de production، يعني نقدروا نخدموا نقدروا ما نخدموش. عاوتاني سو بروكيغي دو ماتيريال دو مان دوفر، لقاش ملي كتكون الخدمه مره كتطريد مره كتولي الخدمه، يعني مبغاش تكون واحد لاستابيليزاسيون في لا مان دوفر. دابا le deuxième mode de production, c'est la production pour le stock. C'est déclenché par anticipation d'une demande, les produits étant fabriqués pour le stock et non pour un client identifié. هاد الشيما هادي يعني واحد هاد المود دو برودكسيون مثلا يعني بحال كاع الشركات تقريبا اللي موجودين تاع لي برودوي الومونتير ولا اي حاجه، يعني كيديروا لي برودوي كيصاوبوا ان برودوي فيني كيديوه للستوك. On a un stock des intrants, des matières premières, puis le déclenchement de la production, puis on a un produit fini. ملي كنحصلوا على برودوي فيني كيمشي للستوك، ابخي لو ستوك كيبقى لشي دوموند فيتور. D'abord, les avantages de le mode de production: les produits sont immédiatement pour le client ou la réalisation des économies d'échelle، حقاش غادي يكونوا كنتجو بكثرة وغادي يقلل le coût de production. Les limites: c'est le coût de stockage est élevé، يعني ملي كنستوكيو داك البرودوي فيني يقدر يبقى عندنا بزاف الا كان شي برودوي فيني خاصو لي كونديسيون ديالو باش ما يخسرش مثلا الكليما وداكشي. و لو دوزيام ليميت سي لو ريسك دو نو با فوندر، نقدر داك البرودوي يبقى في الستوك ما يتباعش. هذا هو الشابيتر الاول ساليناه فيه غير لي مود دو برودكسيون. دابا دوزيام شابيتر اللي هو فونكسيون داشا. on a le processus d'achat ou bien d'approvisionnement. اولا détermination des besoins, puis la recherche et la sélection des fournisseurs, puis on a la passation de la commande et le suivi et contrôle. اولا on a la détermination des besoins. Il existe deux caractéristiques des besoins: les articles non renouvelables et les articles renouvelables. Les articles non renouvelables اللي غادي يبقاو في الشركة مثلا durable، و les articles renouvelables مثلا لي ماتيغ بروميير يعني consommables، يعني ديجا كنخدمو بها وكتولي نشريو حاجة وحدة أخرى. Quand il y aura un manque de matières premières par exemple, plusieurs services de l'entreprise rédigent une demande d'achat au service d'achat لأنهم خاصهم واحد لو بوزوان باش يشريوه. ملي غادي نبغيو نشريوه خصنا واحد الفورنيسور اللي نشريو عليه. Comment chercher de nouveaux fournisseurs: lancer un appel d'offres, annoncer aux journaux, ou bien utilisation des annuaires باش يعني حنا كنقلبوا على واحد لو فورنيسور. و les critères de sélection des fournisseurs: كاين les critères quantitatifs, le prix d'achat, la réduction commerciale, les rabais, remises, ristournes ou la livraison. Puis il y en a les
critères qualitatifs تاع la qualité des biens fournis par le fournisseur واش عنده qualité مزيانة les services après vente مثلا إلا خسرت لك شي حاجة واش يقدر يجي يشوفها إلا كنا شاريين على شي ماشين ou les garanties des conseils installation. D'abord la passation de la commande. La demande d'achat, c'est un document émis par le service demandeur. Il comporte les informations suivantes: le nom, la signature et les références. On a la commande, elle est rédigée par le service achat au fournisseur par le biais d'un bon de commande ou bulletin de commande. كندير بها 5 ديال النسخ جوج كيمشيو للفورنيسور وحده كتولي السيرفيس داشا سيني باغ الفورنيسور وجوج كيمشيو au magasin وحده كتبقى au service financier. ودابا دابا راه جاتنا لا كوموند وغادي يكون لو سويفي لو كونترول لا سورفايونس دي ديلي باش تكون ليفريزون مزيانه مثلا درنا مع واحد لو ديلي خص تجي في داك النهار لي كونترول à la réception de la commande en quantité et en qualité. En quantité كنفيريفيو لا ناتور اي نومبر دي زارتيكل مثلا واش كاين حنا طلبنا 100 برودوي جانا 100 برودوي ou la comparaison entre bon de commande et de livraison غادي نديرو واحد الكومباريزون مثلا في لو نومبر يعني داك البرودوي اللي بغيناه واش هو وداك البرودوي اللي بغيناه واش هو اللي وصلنا وفي لا كاليتي فيريفي ليطا اي لا نورم دو كاليتي يعني واش ديك لا كاليتي اللي طلبناها هي اللي جاتنا وكنديرو ان اسي او بيان ان تيست يعني واحد لاناليز داك البرودوي اللي جانا واش هذا هو اللي طلبناه اون كا داكسبتاسيون الا بغينا ديك لا كوموند صافي on établit un bon de réception واحد لو بون باننا وصلتنا هاد لا كوموند ولا ما بغيناهاش كان فيها شي ديفو غادي يكون ان بون دو رetour envoyé au service d'achat pour une autre commande. الشابتر الثاني حتى هو ساليناه وما كانش شي كلمه ما مفهوماش اولا شي حاجه كونتاكتيوني في لي كومونتير. دابا troisième chapitre c'est la gestion de stock. اولا c'est quoi le stock? Le stock est un équilibre entre l'approvisionnement des matières et la production et l'écoulement des produits. ستوك بصفة يعني فاسيلمون لو ستوك هو فين كنحطو لي برودوي فيني ou bien لي برودوي intermédiaires اللي هما لي matières premières. Le stock de sécurité est constitué pour éviter les ruptures de stock qui peuvent être la conséquence des aléas sur la demande. Le stock de sécurité كتبقى فيه مثلا كنديرو فيه واحد 50 مثلا 50 برودوي كيبقى تما سيكوريتي مثلا كملت لنا لا ماتيغ بروميير ولا هو اللي كيعوضها باش ما نوقعوش فواحد لا رupture de stock. وان لو ستوك مينيموم celui qui couvre la consommation pendant le délai de livraison. هاد الستوك مينيموم كيكون عليه دي كيستيون هكا باش نحسبوه égal le stock minimum égale la consommation fois le délai. Et le stock alerte, c'est le stock qui déclenche la commande. حتى هو كيعطيو فيه أسئلة باش نحسبوه هو كيساوي le stock minimum زائد le stock de sécurité. دابا غادي نشوفو les objectifs de la gestion des stocks. On a des coûts liés à la commande, réduire le nombre de commandes et réduire la quantité demandée. Afin d'atteindre, minimiser les coûts nécessaires de stockage باش منبقاوش نستوكيو فالسلعة بزاف كما قلنا قبيلة كيكون عليها لي كو مثلا لاسيغونس ولا شي حاجة. ودابا لي نوفيل تكنيك دو جيستيون دو ستوك هادو لي نوفيل تكنيك يعني اللي عاد بانو جداد. كاين لا بروميير تكنيك juste à temps. Il s'agit de mettre en fabrication quand la commande est présente et réduire le cycle de production. Le juste à temps, par exemple, حتى كتجينا لا كوموند عاد كنبداو باش هيا هنايا mettre en fabrication quand la commande est présente حتى كتوصلنا لا كوموند عاد كنبداو نخدمو. On a عاوتاني le zéro stock consiste à organiser l'approvisionnement et la production en flux continu. Chaque service fournisseur à chaque service utilisateur ce qui exige de réduire et minimiser le stock. Zéro stock يعني مثلا كتجينا لا ماتيير بروميير ديريكتومون كنديرو لها لا ترانسفورماسيون البرودوي فيني والبرودوي فيني حتى هو ديريكتومون كيتباع يعني ماشي يبقى لك في الستوك. المهم كملنا هاد لابارتي الاولى ان شاء الله تكونوا فهمتوها. الا عندو شي تساؤل خليه لي في لي كومونتير. السلام عليكم.